Bonjour et bienvenue dans Brève de Poésie. Aujourd'hui, j'ai le plaisir de vous faire découvrir le travail de Céline Escoutelou. Elle a déjà publié plusieurs recueils, 4 à ma connaissance, mais je vous mettrai ça dans le descriptif de l'émission. Alors, deux émissions aujourd'hui, parce que j'ai été touché en fait par ces notes de ventre rond, vous aurez compris. Euh, je parle pas de ma vie privée, mais moi j'ai eu, enfin, évidemment pas moi, mais j'ai eu le plaisir d'avoir 6 enfants. Et voilà, la vie est un miracle. Et je voulais lui faire ce cadeau de lire toutes ces petites notes de ventre rond qu'elle a pris jour après jour, qu'elle prend encore aujourd'hui, puisque le bébé n'est pas encore arrivé. Voilà, donc j'ai scindé l'émission en deux et j'espère que vous aurez le plaisir d'écouter tout ça. C'est magique. Au commencement des eaux, du désir et de l'ardeur, mon œuf s'est mis à flotter. Peut-être naîtras-tu de la larme d'un dieu. Alors il y a plein de petits textes comme ça, etc. Alors, je ne vous dirai pas texte numéro 1, numéro 2, numéro 3. Voilà. En bas de ta coquille, à ta racine, de la vase. En haut, des astres et du souffle. Plus tard, tu devrais inverser les choses et présenter d'abord ton ciel à la terre, comme l'espère le poème. Tu viendras ici, la peau toute de lune, avec en toi un morceau de soleil et toutes sortes de débris rougeâtres, noirâtres, nuages poussés dehors par ton tumulte salvateur. Parfois, je me dis que ton ciel étant de plus en plus haut, ta terre de plus en plus basse, tu pourrais bien être géant et te retrouver d'un seul tout sautement à faire le tour du monde. Je ne te crée pas à mon image. Ce n'est pas la même histoire. Celle-ci commence par un nous. Prends ce qui brille, laisse les brisures. Je te prête seulement un corps pour en faire un autre. Tu prends ta boue, ton ciel, mélange avec mon sang. Tu sépareras ta lumière d'avec tes ténèbres. Tu décideras ce qui pour toi est jour, nuit. Tu feras ton matin et ton soir à toi. Et tu accrocheras tes luminaires à ton étendue entre les eaux pour éclairer la terre, la tienne et peut-être la mienne. Tu choisiras le moment où tu sépareras tes eaux des miennes. Tu es fruit, arbre, tu créeras tes fleurs et que cela soit ainsi. Cela ne prendra pas assez de jours, mais ton rythme à toi, et tu peindras tes étoiles comme tu le souhaites, et j'apprendrai à sourire, quelles que soient tes couleurs, mon enfant. Aujourd'hui, tu prends ma voix sans mes mots. On fait descendre ensemble, le jour dans la terre. Un ciel au creux d'une nuit opaque. Après tout, la lune pourrait bien être l'œil de je ne sais quel dieu. Tu te gorges de ce chant qui va et vient, en avant de tout poème. Un jour, tu demanderas ton langage. Je te prêterai le mien sans y croire. Des sons, des syllabes, des pas de côté, qui ne feront qu'un point infime, une ouverture pour espérer trouver les tiens sur une plus longue ligne. Tu es ma nouvelle langue vivante, une phrase qui me dénude et court dans mes plis. Mon éternité, tout de suite pourrait bien changer de corps, se fondre dans un incendie, celui de ta naissance, sombrer dans le soleil qui baigne encore les pieds de la nuit. Dans la chambre blanche, une écharde, et le berceau de tes glossolalies, brassés de fleurs légères, pulvérisés jusque sous terre. Tes mots sans fond venus de loin charrient leur tralala magique et me font voir un peu d'un autre monde.
J'irrigue chaque jour, chaque seconde ma motte d'argile avec patience, si grande. Mais cela se fait sans moi. Cela se joue dans les cartes et l'idée du cosmos, qui cesse qu'encore courbé vers les terres. Tu vois du ciel. Tu vois sans doute si loin que ce n'est plus le ciel. Après tout, tu n'as pas encore pied. Petit être flottille entre ici et là-bas, et tu creuses ton sable en soufflant d'un filet d'air marin. Tu n'as pas quitté le mouillage que tu commences à caboter. Pour lancer ton petit navire, tu choisiras ton orage, déterré de mes rives sableuses de ma dune. Ta voix grondera dans le tonnerre, peut-être plus fort que lui, pour dire que tu es là. Voilà, je vous invite à suivre donc la deuxième partie de ces notes de ventre rond. Et voilà, je vous souhaite de passer une très très belle journée en poésie. À très vite.